Efesa kawhhran hnenih Paul cakuat bung 3 cang 1 ihsin cang 21 tiang siarnak kan nei tlang pei. Jentail mi hrangih Paul hnaṭuannak. Cuti si ruangah nanmah Jentail pawl hrangah Khrih Jesuh hmin in keimah Paul cu thawngtlapa ka si. Pathian in nan ṭhatnak dingah himi hnaṭuan hi a zaangfahnak in i pek zo ti cu nan thei ṭheh zo ko ding. Pathian in a thuthup cu a phuang ih ka hnenah a langter zo. Hi thu cu a tawi zawngin ka ngan zo ih cuih ka nganmi nan siar a si ahcun Khrih ih thuthup ka theih dan cu nan thei ṭheh ko ding. Hlanah cun cuih thuthup cu milai hnenah phuan a si dah lo. Sikhalsehla atu ahcun Pathian in a thianghlimmi a tirhthlah le a profet pawl hnenah a thlarau in a phuang zo. Cuih a thuthup cu hi bangtuk in a si. Thuthang ṭha a um ruangah Jentail mi khal Judah mi thawn Pathian ih thluasuah cotu an si ve thlang. Pumkhat sungih a telmi an si ih Khrih Jesuh thawngin Pathian thukamnak sungah covo an nei a si. Cuih Thuthang ṭha riantu ka si hi Pathian ih i pekmi laksawng a si. Cuih laksawng cu a cahnak huham ih hnaṭuanmi a si. Kei cu Pathian minung pawl lakih mi nauta bik hnak hman in ka nauta sawn. Asinain sim cawk lo tiangin a tummi Khrih ih lennak Thuthang ṭha cu Jentail mi hnenah thlenpi dingah le Pathian ih tumtahmi a thuthup cu ziangvekin a lang zo ti kha mi hmuahhmuah ih hmuh theih dingin an mit vangter dingah Pathian in ṭuanvo i pek zo, i pek. Ziangzongza siamtu Pathian in kan dunglam san sung hmuahhmuah a thuthuk cu a thup. Ziangah cutiin a thup tile a kawhhran thawngin vancung ih vanmi uktu le thuneitu pawl in Pathian ih fimnak phunzakim kha tuih san ahhin an theih famkim theinak dingah a si. Cumi cu kumkhua tumtahnak a neihmi vekin Pathian in kan Bawipa Khrih Jesuh sungin a kimter a si. Khrih thawn kan pehzom awknak ruangah le amah kan zumnak thawngin Pathian umnak hmunah ralṭha zet le ngam zet in luh theinak kan nei. Curuangah nan hrangih zonzaihnak ka ton tikah hin nan thin nau hlah seh, nan thin nau hram hlah uh, tiah ka lo dil. Nan hrangih a ṭhami lawnglawng an si. Khrih duhdawtnak. Cumi ruangah kan Pa ih hmaiah khukbil in thla ka cam. Amah cu innsungsang kip ih a ummi le lei le van ih a ummi hmuahhmuah in a hmin an laknak hram a si. Sim cawk lo a sunlawi lennak sungin nan sunglam ih minung nan sinak kha a thlarau thawngin cahnak huham lo pe dingah Pathian ka dil ih nan zumnak thawngin nan thinlung cu Khrih in a umnak inn ah tuah hram seh, tiah thla ka cam. Thla ka cam bet hrihmi cu nan hram le nan hramṭauhnak cu duhdawtnak sungah bun uhla, cuticun Pathian ih minung pawl thawn thinlung khat in Khrih ih duhdawtnak a thuk ih a sanzia le a sau ih a kauhzia kha theih theinak nan nei ding ti hi a si. Minung fimthiamnak ih a theih thluh thei lomi a duhdawtnak cu nan thei ko ding ih a famkimmi Pathian a sinak thawn nan nunnak cu a khat ding. Kan sungah a huham in hna a ṭuantu cun kan dil theimi le kan ruah theimi hnak hman ih let tampi in a ṭuan thei a si. Kawhhran sung le Khrih sungin amah Pathian hnenah thangṭhatnak cu kumkhua in um camcin ko seh. Amen. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah a thar in Pathian in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.